Кинофестиваль хӑнисем ӗҫ вӑхӑтӗнче сывлӑха ҫирӗплетме те манмаҫҫӗ. Вӗсем паян ир-ирех Шупашкарти кӳлемӗше тухрӗҫ, велочупӑва хутшӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев кашни ирех Атӑл хӗррине зарядка тума тухать. Йӗлтӗрпе те ярӑнать вӑл, тӗрлӗ хусканусем туса кӗлеткине ҫирӗплетет. Ҫакна кинофестиваль хӑнисем те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫавна май Мускав ҫыранне хаваспах тухрӗҫ. Чи малтан сӑн ӳкерӗнчӗҫ, унтан велосипедпа чупма тытӑнчӗҫ. Мускав ҫыранӗнче велочупу ирттерме Франци актерӗ Биби Насири, Австралирен килнӗ хӑнасем тата ыттисем те тухрӗҫ. Сывӑ кӗлеткере сывӑ чун, терӗ республика Пуҫлӑхӗ велочупу вӑхӑтӗнче пурне те тӗслӗх кӑтартса. Спортпа туслашнӑскерсем Атӑл илемӗпе киленсе ярӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Цыпленков.